Simona Põlismäe ja mängin keskpoolikut või tipuründajat. Umbes 2-aastasena vaatasin oma õe balletietendust teatris ja siis ema järsku vaatas, et olen mööda seina üles raninud ja päris kõrgele juba. Ma arvan, ma ei ole midagi väga hullu korda saatnud. Aga võib-olla ütleks, et mängisin mingi aeg aia sealt palli ja siis panin ühe aiatooli panin nii-öelda müüriks ja siis lõin kohe esimese löögiga puruksel. Ja panin ta nii tagasi nagu ta oli. Kui tavaliselt inimesed magama minnes tahavad autoaikust, siis mina olen vastupidi, et ma olen väga hästi müra saatele magama, näiteks autos sõitis. Ma arvan Spider-Man. Ja miks? Ma ei tea, ta on minu lemmik kogu aeg olnud ja tundub kõige lähedam ja vägevam. Ma arvan, ma ei tahaks sellegi mõtteid lugeda. Et las jääda kõige oma mõtteid endale. Ma arvan, et ründa. Sest et kõige parem kaitse rünnak. Sportland. Võt, ma pole siukse asja peale tulnudki. Ma ei tea, et sellest küsimus kõik küsitada. Ronaldo.